Yes, mona ndiya kulaa ndlu leni into nindakhela yona ndiya kuyo guys, ndithe chu. Ndiyayazi bethunana uba wonke umntu owadala emhlabeni unentliziyo kaThixo, le nto niyicingayo ngam intle. Ndiyenza kuba kutsho nina ke leyofaka iakhawunti neentoni bethunana. Ndonqena nindisole nithi sasithe kudani makafake iakhawunti akayenza loo nto. Ndiyayenza kuba into eyabiwayo emntwini kukwenza ke, uthetha bakunikiwa abantu. Laa nto kuthiwa kukwenza andifuni umntu andisola wakandifila athi hayi uDani wayelibele kuthule senza ii-jokes. Hayi, ndiyabona ngoba bendithengelwe isuti ngobe ndiye ndaphiwa imali ngonoteksi ndiyothenga isuti, ndabuya ndababonisa nale ndlu yenu nayo ekhayeni ndogqiba ndihlale kuyo, ndogqiba ndiniphi indawo elala ngandifuna. Bethunana khanenzeni mani, ndandifaka izakha.